vele ku munhu a za a miyela andhawu ku yimbela vheta swi ta ku i ti hlambisa ndhawu ya important blind. Aya ningetlelika vena sona ningetlelika vena sona ningetlelika vena sona ningetlelika kasi hala. All right, yema n'wana manene ri loko ri xifula a xa ha lapheki loko ri xihloka xona xi wele henhla ka mbyana ku vula ka vakhale ra to khidzimbela kambirhi ka nharhu n'wana mane before n'wana wa munhu a endla matimu le hansi a Limpopo Benny Mayengani fills up Giyani Stadium le a Giyani hi ti 1 ta September vhiki rero n'wana mane yima ku twa xin'wanyana info hambi ku ri muako hi woxe n'wana mane i nge wu kumi u ake hi munhu wa 1 Benny Mayengani fills up Giyani Stadium ku ta ku ri na ti-supporting acts different artists from different walks of life from house gom hip hop yini kusuka le Mozambique Nigeria va ta va ri kona laha n'wana va ka va heleketa ku laveka Mr Party la n'we mani nyana lowu nga xavanga thikete i swa wena loko ku ri ka masahela hi nga tivi van'wana va ri maherini van'wana va ri ma ri kona van'wana va ri high sold out a hi swi tivi n'wana mani mara xi nga ta ku byela xona i ku loko hi ri laha n'wana mani hi ya ku tsakeni wa swisisani vuzinciki byi ta byi ri kona vuhlayiseko security will be tight vuphatsaphatsa byi ta byi ri kona n'wana mama tipikara lama nga ta ma ri layani wane i ta vona movha wu cina wu ri 1 a xinyamini komba ku tsaka ka vanhu leswi loko hi ya ku tsakeni wa mani wena wa madzolonga sala ka nyini.